Bene. Ieda, ciò vi successi sleghi, da tutta. Ciò ieda ne audas, au ne parolas, microfono silenta. Ieda ne respondas. Saluton Alexandro, felice vi alvenis. Bonvenon. Buton. Alexandro, ci vi successis leghi la tutan racconto in buon ordine? Yes, ci foi, yes. Uno foi, se deis. Bone, bone. Cai Francesco, saluton Francesco. Ci vi successis leghi la tutan? Yes, yes. Bone. Mi eses tre bone impressita per la resumo di Francesco passant foie. Mi anco. Tre impressita. Li estas ege tranquilla persona, cioè, né? Almeno virtuale, minestias persone. tre bona. Bene, shainas al mi che post quar minuto e post la oca, niam devas comenzi, cioè, malgrado foresto de nie care amicoi Carlo Batalanto, cae Francisco Wexler, do ne devas comenzi. Quiu pretas fare la resumon de la hodiaua racconto? Valdemir levis la manon, la du manoi. Ne. La du bracoi. Mi caresses la capo, cia di dolor. Ah, ne. Vi pentes, tu vi, iam pentes pri dio, mia dio. La hodiaua racconto temas pri tre interessa afero, quiu esas la relato inter patrino cae filino. Ao prefere inter filino cae patrino, né? Della vidpunto della filino. Doni devas fare, Alexandro, ci vi curajas fare la resumon? Yes, mi povas. Do, bon volo, Alexandro, bon volo. Ni besonas heroin. Mi ne memoros ciù in detalui, char estas plena ie detalui, quelcae aferoi tie, sed estas ricinabino, cae si estis cum si amicino sur strate, cae motorbiciclon sur treti sur passis cinci, ne? Estas et teo motorciclo, mi estias quio estas motorciclo, char mi troves en piv, char tie en la texto estas alia nomo. Mopedo. Yes, tio. Bene, si timis reveni heimen pro tio che si estis tre vundita. Si ne successis caci sin, tian la patrino trovis che si estis vundita, cae tian comenzas la historio che si timis la patrinon pro tio che la patrino batis sin. Tamen, dum la historio, oni rimarcas che la patrino amas la filinon. Amas la patrinon. Tian ili iris al la hospitalo, al sucureio. Tian la curacisto flegis, cae zorgis pri si. Tian, dum tiui aferoi, si memoris pri quo occasi inter si, cae la patrino. Tian ni ancao malcovris che la patro eble forpassis, char ocasi o problema tie, che oni vendis la domon, cae la domo ne estis vendita bone, tian si racontis ancora foi pri sia vivo, cae pri cian iliris al quineo, cae pri tiu rilato, tiu iom haosa rilato, cae en la fino, bueno, simple, finas, ne estas iu granda afero. Mi pensas che cefe en la historio estas tiu rilato inter filino cae patrino, facte, cune. Yes, cae estas en iu momento e ciam si rememoras la batadon de la patrino, sed estas anca momento e ciam si compatis la patrinon, cune? Char la patrino sola devis al fronte la vivo problema, cune, Alexandro?
Ili estis tre malriĉaj kaj la patrino devis vendi multajn objektojn de la domo, ne? Inkluzive de la piano. Estas tre interesa afero. Ĉu iu volas aldoni plian detalon al la resumo? Francesco, tu vi memoras pli iu detalo kiun ni ne parolis nun? Yes, mi povas aldoni estas la fakto ke la parto kiu pli impresis min estas la historio de la familio. Historio kiu vere ne estas rakontata, sed oni povas imagi tion. Kaj nun ili estas malriĉaj, sed eble kiam ankaŭ la patro laboris, ili ne estis tiel malriĉaj. Ili havis la patro aĉetis pianon kaj oni povas imagi ke la vivo ne estis tiel malbona. Sed tiu patro malaperis. Oni povas imagi ke li malaperis pro tiu kaŭzo ke ilia domo estis malbone aĉetita. Estis problemo kiu ne vere estas priskribita, sed oni povas imagi ke estas tiu malbona afero tra inter la leĝoj de tiu ŝtato. Estas stranga afero, sed de tiu tempo, de tiu momento, la familio kiu la patro malaperis kaj tiu familio estis nur la patrino kaj la filino, kiu vere estis en malriĉa situacio. Tio estas historio a parte trista, ĉu estas laŭ mi la kerno de la rakonto. Yes, tiu historio kaj evidente ankaŭ la rilato inter la filino kaj la patrino. Yes. Ankaŭ tiu timo della filino, e timo kaj amo kaj timo, estas vere la kerno della racconto. Yes. Yes. Tre curiosa fragmento della racconto estas la apero della patro, kiam ŝi rememoras pri la patro. Yes, yes. Tre malprecize, ĉu ne? Sed ŝi memoras ke la patro estas rakontata ligue con la registaro. Yes. La patro estis colera contra la registaro, pro tio che la registaro maljuste volas depreni la domon de la familio. Kaj la patro promesas stari antaŭ la automobilo de Brezhnev, de tio fama Brezhnev, kiu estas unu el la gvidantoj en Sovetunio, por protesti kaj peti ke denove la domo estu redonata aŭ redonita al la familio. Kaj post tiu momento la patro malaperas. Yes. Do interese ke oni scias ĉu la patro mortis en tiu protesto, ĉu la patro migris al Usono, ĉar li volis migri al Ameriko. Ĉu la patro estis arestita aŭ mortigita? Oni ne scias kio okazis
con la patria, né? Che la patrino ne plu citas la nomon della patro alla knabino, al Irina. Tio essa shainas al mi che tio essa tre intensa detalo in racconto. Yes, yes. E poi se ne povas discuti per tio, per la signifo della apero della patro in la racconto. Tu vi consentes con me? Yes. Sed anta ol discuti tion, mi havas kiel tradizion listigi novain vortoin kiun ni lernis kaj ankaŭ interesen esprimoin en la rakonto. Ĉu vi notis ion, Valdemir, Vera, Aleksandro, ĉu vi Ana, ĉu vi notis ion interesan en la stilo? Quia silento, quia terura silento. Bedaurinde mine povas contribui, Rodio. Ah. Mi ege bedauras tia. Não me ed. Mi remarques, Paulo, que la autoro, la verquisto, o verquistino, né? Usas interes forme la aplicado de cometita e vorteto e exemple e en ti mi minemia muses teu exprimo ti mi é na nova página, né? Anca o min notis tion esprimon. Tre interesa. Mi neniam vidis tion. Mi neniam vidis tion. Sed esas tre interesa. Ien ci. Ien ci. Oni povas diri ci tien, sed ien ci. Esas tre stranga esprimo, ci ne? Tu vi successas imagi la gian signifon? Yes. Si diras che io venis ien, sed proxime. Ah, anche mi comprendo stia. Onegi. En iam locon proximan. Iam ci. Yes. Mi et chatas tium esprimon. Yes. Iam ci. Interessa. Tu vi notes alian, Valdemir? Yes. Isveta, extares de la herbeio. Extares. Mi credis que mi usos zeta estariges. Yes, mi am vides muito foi extare anstato starige. Essa estre usata. Yes. Extare, same que el starige. Cara, extare estas comenzo de água, não? Yes. Si sidis, cai subit, al cuxis, cai subite, si extaris. Yes. Tu, né? Que a linha de talo, estas não usavam em radico e pli grande. Exemplo, Me credas que me devas eu meter ler de plibone lá usado de exemplo Aldoni Eldini tive com metade aí estas malofte usada de mim. Cai she donis albitium e um motivo por plibone zorgi. Tio essas tre interessa maniera em que o esperanto faras derivagem per preposizioi quasi ili estus prefixoi do el doni, el fari, el porti, transpasse, realiente, né? Trapasse,
né? Onde usa as preposições, quase ele é os prefixos, é tudo é normal. Né, Alexandro? Elusita e chuoi. Elusitae, yes, elusitae, surtretitae, surpassigitae, transpassitae, onde usa as multas preposições, que vazam ele estes prefixos, né? Sen forta, né? Mi tre chates, quien si diris que la sono de la piano estas tre suca. Mi chatas, tio. Yes. Yes, yes. Mi tre chatis la esprimon tremanta silento, quem la knabino falis sur la chosseo, cae suferis la baton de la motorciclo, si dum certa momento esses prescau duon conscia, prescau sen conscia, en tremanta silento. Tre interessa a fé. Tu la silento povas esti tremanta, Francesco? Ne povas esti, sed ciam vi timas, ciam vi tremas, la silento anca tremas. Yes. Estas transposizio della... Yes, es bella metaforo, qual la tremo, estas de la persona. Sed, se estas granda silento circa usci, shainas che la silento tremas, tu ne? Yes. Tre bella esprimo, tre bella. Mi chato sono i marchi prima ferro de ec kai ig ogni parola spri starigi au ex stari ambao estas la sama signifo char esempio sidigi kai ex sidi. Yes. Exidi ogni volta si esprimi che in tiu momento mi sidas. Yes. Antaŭe mi ne estas sidante, ne estis sidanta. Mi exidas, do yes. Mi ne estas sidanta kaj mi sidas. Sidigi estas la sama afero. Yes, yes. Perfecte. Ŝajnas al mi ke ne estas diferenco inter ili. Estas diferenco. Estas du malsame in maniero per dire la sama ferro. Yes, yes, yes. Anto mi consentas con vi, Francesco. Sidigi cae exidi, starigi cae extari, la mia opinio, esas la sama ferro. Yes. Ciu vi ciu iconas la vorton sarafano, ciu aperas en la racconto? Ne. Estis la una foio por mi. Yes, por mi anco la una foio. Ciu vi conis tion vorton vera? Yes, unue mi ne conis tiun vorton kaj serĉis vortaron, do estas unu el festaĵo el rusa, ĉu ne? El ruso. Yes, yes. Rusa festo. Do kutime sen maniko, ĉu ne? Yes, perfecte. Yes. Yes, Sarafano. Mi neniam audis tion vorton, char gi esas regiona vesto, tipo yes. De regiono, ĉu ne? Kaj por mi estas tute nova vorto, pardono, ekzekucii. Ekzekucii. Yes. Ĉu vi bone komprenis ĝin? Yes, mi serĉis ĝin en vortaro. Yes. Exekucii venas de exekucio. Exekucio yes. Estas jura devigo plenumi la legion, ĉu ne? Ah, yes, jura. Ĉu ne? Yes. Kaj mi volas demandi pri iu esprimo. Kiam la knabino petas de la patrino ke ŝi iru che se volas dormi pli frue, char si caches de la patrino la vundoin. La patrino miris cae demandis, tiom frue hodiau? Yes. Tu vi memoras pe tio demando?
Tinium frue hodio, char normale la knabino ne irus en la liton e tiu horo. En tiu tago pro lavundo ishi iris pli frue, cae la patrino miris, tiom frue hodio. Mi demandas, ciu vi dirus tiom frue au tiel frue? Cae ciu estas la diferenzo? La diferenzo estas en la quanto de la horo. Tiom estas estas rimarcas la quanton de la de la tempo kai tiel estas la maniero mi pensas ke estas pli bone tiom en tio contexto. Yes. Ŝajnas al mi ke tio estas la diferenco. Vi tute trafis, Francis. Tiom frue signifas tiom da tempo, tiom da minuto, pli frue ol ordinare. Yes. Tiom da horo e pli frue ol ordinare. Ne estas la kutima horo, estas. Yes. Multe pli frue. Estas tiel frue, oni povus kompreni. Tia maniere vi iras en ĉi tiu horo, en neordinara horo, do estas tiel frue. Sed fakte se temas pri la kvanto da tempo, che non si calcula de fruetso, do onde devas usi tiom, ciò ne? E c'eras amiche ambau estus eblei. Ciò vi bone comprenis? Ciò vi bone comprenis tion? Estas alia fraso, che o c'eras... Yes, mi chatis. Ha? Yes, mi bone comprenis, cae mi chatis la esprimo. Yes, estas bona. Estas interessa fraso, quiam la racontisto, la autoro, comparas la filinon con la patrino. Cae la autoro scribas che ili estes tre malsimile, nur la coloro de la oculoi estes precise la sama, yes. Nux e bruna. Yes. Tre bela frase, cio, ne? Yes. Do eble non ne devas iom discuti pri la signifo de tiu racconto, pri la interpreto de tiu racconto. Do mi ancora ne demandis de Anna, ciu Anna havas iom esprimon au vorton kiun ŝi volus mencii? Yes, mi ĵus rigardante tie ĉi kaj mi vidis ion interesan. Do do ŝi diras ke kiam ŝi diras ke ŝi ne ŝatas supon, do la patrino faras kiel kulpigas ŝin pro io, ĉu ne? Ŝi diras, se vi amas mi faras minacon, jes, se vi amas min, vi formanĝos tion, la supon, jes, malgraŭ ŝi tute ne ŝatas, ĉu ne do. Kaj Irinka ne rajtas ekstari de la tablo, ŝi sidas apud la jam ne plu varma manĝo, mallaŭte ploras kaj pensas: kiel stulta estas la patrino, kial ŝi ne kredas, ke mi ŝin amas, tamen la supo ne. Estas ĉarma parteto, jes. Che astuta es la patrina, ĉu ne? Yes. Ja, kaj tio estas kutima, ĉu ne? Pluraj patrinoj faras tion por ke la filoj manĝu, ĉu ne? Tamen ne... Tamen estas malfacile kiam pli fortigas la volon, ĉu ne? Kio ŝatas, kio ne, la elekton de la persono, ĉu ne? Yes. Yes. Patrino ofte faras chantagion super la infana, ĉu ne, Ana? Estas la vorto, chantagio, dankon. Diru, Valdemir. Yes, mi rimarkis ankaŭ ke la universala kulturo estas batado en infanoj. Antaŭ leciono aperis ankaŭ iu parto de la teksto
Iama oni promesses bati la infano. Kai contraue la indigenoi generale ne batas la infano, ne? Kai la civilizio nun tempa shaine havas tiun kutimon. Uni per bato la infanoi. Tio estas iom stranga, kion vi pensas? Mi pensas che vi bone notis tion, che mi volas fari commenton, che mi faris ancon en la Lego Clubo con la Coreoi, la Ge Coreoi, che estas tre vigla gruppo, che mi partoprenas tia, che mi diris tion saman pri la cruelaggio e contra o infanoi. Vido bone, Valdemir, en la Biblio estas texto, non mi ne havas en la memoro la giustan citajam, sed en la Biblio esse é o texto que o recomendas que oni educo infanon per batado, per cano. Que oni bato la infanon per cano. Que mi am vidis en mia familio, citi en Lorena, que io patrino, facte patrino ne recta, boa, é la boa parto della familio, diris que si batas la infanon, protio que en la Biblio oni recomendas que oni batu la infanon. Do estas parto de la cristana tradizio que educado devas esti per timo, cae batado, char tio evitas que la infano devoidio de la moralo. Estas terura fero, num tempe se vi batas infanon, vi povas esti arestita, se oni denuncias vintio, né, Valdemir? Yes. Mi volas demandi de Ana, kio estas via interpreto pri ĉi tiu rakonto, Ana? Pri kio temas la rakonto? Mi ne scias, ĉu Ana aŭdas. Vera? Yes, saluton. Do, malfacila demando, fakte, ĉar mi eble povas aŭskulti de aliaj, sed mi ne kion mi pensas ke la verkisto volas diri estas ja pri tiuj malfacilaj travivaĵoj, ĉu ne? Kaj pensigi nin pri nia rilato, familia rilato, kaj aferoj kiuj ni kaŝas en nia familio kaj kiu estas montrata aŭ dirita, jes. Do, jes, tiuj familiaj rilatoj kaj malfacilaj travivaĵoj, ĉu ne? Ĉar kaj kiel superi ilin, ĉu ne? Do, mi pensas ke estas pli malpli tio. Mi jam aŭdis plurfoje che de multaj psikologoj kaj aliaj personoj che en familio en mezuma familio la plej malfacila rilato estas inter patrino kaj filino. Inter patrino kaj filo la afero ne estas tiel malfacila. Inter la filino kaj la patro la afero ne estas tiel malfacila. Inter la filo kaj la patro ankaŭ ne estas tre malfacila, sed inter la filino kaj la patrino la afero ĉiam estas delikata kaj malfacila. Ĉu tio estas vero? Kion vi opinias, Aleksandro? Scias ĉu tio okazas? Mi ne konas ekzemplojn do. Kion vi opinias, Francesco kaj Vera? Mi pensas che estas tre delicata afero. Kai, dau mi la racconto bone prescribas la rilato inter la filino kai la
patrino a parte, sed la familio, la tutta familio. O, ogni povas vidi lauda vid punto della filino, la historio della della tutta familio. Tia maniere ogni povas compreni o esti helpatai compreni la psicologia della della filino rigardas la historio della familio de sia proprio vid punto la filino rilatas con la patrino kai observas kai bone rigardas la mienon della patrino por compreni kiel agi kai la filino memoras la patron kai memoras che li estis tre pretendema pri tio aferui della lerneio della musico kai substrecas che ne estis fisica relaton tiu fisica relato che la patrino havas kai estas laŭda racconto laŭda mia compreno la pli efika formo de amo de rilato con la familia con la familianoj estas tiu aspekto laŭ mi ke estas grava en la racconto. Yes, mi tutte consentas con vi. Ŝajnas ke la racconto celas montri la psican formigion de knabino en familio kie la dialogo estas malfacila. Yes. Tre malfacila, ĉar ŝi timas. Do mi volas demandi vin. Ŝajnas al mi ke knabino amas kaj samtempe timas la patrinon. Yes. Patrino es tre batema, cioè tre per fortema. Yes, sed en la stricta rilato, en tiu rilato estas anca labatoi. Oni tuscias. Oni ne nur kiel la patro parolas. En la racconto ne estas contacto fisica con la patro. Yes. Oni memoras la patron nur pro la facto che li diris alla filino che chi vi condutas en la lernejo vi studis la pianon vi sed estas afero e kiu rilatas ne alla directe alla persona. Estas rilato pri la conduto, sed ne pri la contatto fisica inter la homoi. Yes, bone, bone. Vera, ci vi volas contribui? Yes, to... Paolo Iampi mencis la rilaton inter filino kai patrino, ĉu ne? Do kai patado por infanoj. Do eble laŭ la informo ĉi tiu rakonto unua foje mi ne scias, sed tua eldono 2006, ĉu ne? Do patado bati infanojn jam en la biblio mencis to tre moderna periodo en la jaro 2006 ancora oni priparolas pri la patado de infano, ĉu ne? Yes, to tra la rakonto
ciui iam conis che tra la racconto o foie batas infanon foie amas unu la alian cune et amegas infanoin filinoin to kiel mi pensis post la legado la racconto to Paolo iam diris che tre malfacila afero inter fili inter patrino kaj filino to signife tiu modelo estas por mi to mi tute ne ŝatis mian patrinon ĉar mia patrino ne ŝatis ne amis mian patron do kaj mi kopiis mian patron do tial mia patrino tute ne ŝatis min do jes do en mia vivo mia patrino neniam parme diris kelkajn aferojn al mi, ĉar mia patro estis tre alte edukinta. Eble oni diris ke mia patro estas inteligenta. Do tamen laŭ la Konfuceo. Laŭ la Konfuceo, mia patrino neniam edukis, do eĉ ŝi ne povas skribi ŝian nomon. Do tiamaniere situacio estis tia. Do tial mia patro ĉiam ignoris mian patrinon. Do eble en la profundo de mia patrino mal amegis mian patron. Tamen poste mi tute kopiis mia ago, mia pensmaniero estas tute sama kun patro. Tial mia patrino tute ne ŝatis min, tute ne amis min, ĉu ne? Do Vedo. tiamaniere la rilato inter patro kaj patrino kaj filino estas ĉiam malfacila afero. Do leginte la rakonton mi multe pripensis pri mia patrino kaj mi. Yes. Bene, dankon Vera, vidu, vi bone illustras al ni la valoron de literaturo, ĉu ne? La literaturo taŭgas por ke oni pensu pri si mem, pri sia propra historio, pri siaj propraj psikaj travivaĵoj. Do, vi bone illustras tion al ni. Ankaŭ mi multe pensas pri ĉi tiu rakonto rilate la familian nukleon, kiun Francesco aludis. Fakte ne temas nur pri patrino kaj filino. Francesco tre bone atentigis. Temas pri la familio. Ĉiuj homoj estas inkluzivitaj en tiu rilato, ĉu ne? Se mi volas demandi de vi ĉiuj unu interesan aferon. Ĉu vi vidis, ĉu vi rimarkis aŭ ne, aŭ mi fantazias, en la rakonto iun kritikon al komunismo, al la reĝimo en tiu urbo? En Taĝikio. Yes, estas comunismo, sed yes, comunismo, ĉar la registaro estis comunismo. Yes. Yes. Ŝajnas al mi ke la aŭtoro Lena Karpunina captis tion episodon de la patro por critici la socion, ciù ne? Yes, La regimo, ciù ne? regimo,
Kiu malpermesas havi domon al homo e kiu laboras esta grava problema. Tiu diris la patro. Yes, yes. Kiam diris la patro? Yes. Mi rimarkis ke en la komenco de la rakonto en la unua paĝoj oni komencas senti ke la rakonto temas pri knabineto kies patrino estas tre kruela kaj batema. E per problema. Poste la racconto d'auras, che io mi comincio a percepire che la filino, malgrado la battemo della patrino, amas la patrino, timas che amas, e ci compatas la patrino. Che tu imposti ogni vita che la patrino anche essas victimo. Yes. Victimo della sozio, della situazione, della regimo, della sozia patologia, cioè, che io ne permetta che io famiglio havo domon, cioè, e tu comincia a simpatia anche alla patrino, ne nura la filino. Do ti tre talenta vercado, cioè, por construi ti an changion mese, quasi di esos filmo, cioè, oni comincia a un impresso che poste un changias la impresso al io alia. Kai poste oni supposas che la patro simple forlasis la familia. Sed eble ne, eble la patro anca esis victimo. Cia yes. La patro es rebeli kai protesti contra la registaro pro la forpreno de la reimo, de la domo. No fine de la racconto, oni pova simpatii con ciui, excepto yes. de la registaro o de la socia regimo, cioè. Yes. Mi interessa maniera verki. Yes, to Paolo mentis ki la conto kiel filmo cune, to tial mi la play lastan alineon tre shatis, tre ancora shatas. Yes. Ĉu vi povas legi por ni? Ĉu vi povas legi? Bonvenon. Yes, dankon. Do la figuroj de la patrino kaj la filino rapide moviĝas laŭ la strattempe pri lumita aleo. Sub la tensa nigra foliaro de la platanoj oni vidas nur du nigrajn siluetojn tenantajn unu la alian ĉe la mano. Ili iĝas pli kaj pli malgrandaj kaj jen. Ili tute malaperas en tiu flanka strateto ĉe la nigra horizonto. Yes. Tre bela, ĉu ne vera? Yes. Tio estas melankolia fino, ĉar ili amis unu la alian, malgraŭ la misagoj, la batoj, la timoj, la problemoj en la familio, la streĉaj situacioj, ili konstruis ian eblan amon. Cioè, che è tre interesse che esas il momento della racconto in cui l'autore garantias che la knabino esas felicia. Malgrado tiu sufero, malgrado la foresto della patro, malgrado la malricezzo, malgrado la coleremo della patrino, cae tiu ali i problemoi, ili si esas felicia. Yes. Tu patrino na racconto o iam spiritis malsaton tum na tua mondumilito. Yes. Tu kai mia patrino anca trapassis la korean militon. Tu tial mia patrino ciam estas preta abundan manjajon. Yes. Do kiel la conto de kiel la patrino de ĉi tiu la conto, ĉu ne? Do kvankam estas malriĉa, malriĉa tamen mia familio ne estis malriĉa, tamen ĉiam manĝaĵo estas plenplena en mia domo, ĉar mia patrino ankaŭ trapasis korean militon. Iam kia estas malsato, do tial. Do
Kai unu foje ciam kiam mia patrino kuiras manĝaĵon tre multe kai disdonas manĝaĵon al najbaroj. Yes. Do jes, post la Korea milito ciam mankas manĝaĵoj, ĉu ne? Do tiel. Najbaroj ŝatas mian patrinon ĉiam. Jes. Via patrino estas granda anima, donacema pri manĝaĵoj. Yes. Jes. Kaj mia patrino havas kromnomon kiel la patro de ke almozuloj. Ke almozuloj. Jes. Carita tema, patrino. Jes. Jes. Mi volas, parolante pri malsato, mi volas nur rememorigi vin che hodiaŭ en Brazilo, hodiaŭ nuntempe, en ĉi tiu tago, milionoj da homoj ne havas sufiĉe da nutraĵo por si en Brazilo. Eble pli ol duono de la loĝantaro ne nutras sin adekvate. Kaj memoru, ke Brazilo havas pli ol 200 milionojn da enloĝantoj. Do kalkulu, ke pli malpli 100 milionoj da homoj aŭ tute malsatas aŭ duone malsatas en Brazilo. Manĝas nesufiĉe, nutriĝas nesufiĉe. Tio estas granda tragedio, ĉu ne? Sandro, kion vi opinias pri tio? Vera absurdo, né? Mi babilis con Ruslandano, kaj li diris: Bone, ci tie neniu malsatas, neniu. Mi diz: Neniu, ci neniu. En Brasil, ancora oni malsatas. Multe, multe. Kaj Yes. curiose, la plej ironia afero, Alexandro, Brasilo estas la dua plej granda eksportanto de nutraĵoj en la mondo. Do Brasil estas tre riĉa, enhavas multe da nutraĵoj, sed eksportas por riĉigi la produktantojn de la agronegoco, kaj la loĝantaro malsatas, granda parto de la loĝantaro. Do la kritiko, kiun ni legis hodiaŭ en la rakonto kontraŭ komunismo, ankaŭ devas esti farata al kapitalismo kaj aliaj reĝimoj. Mi ne scias, ĉu Brazilo vere estas kapitalisma aŭ ne. Eble ne, ĉu ne? Mi ne bone komprenas. Sed tio estas terura, terura afero. Terura fero, mi pravas. Yes. Milionoj da homoj malsatas en Brazilo. Bone, mi ŝanĝu la temon. Ana, ĉu vi aŭdas min? Yes, mi ascolta sì. Mi mancas 9 minutoi por la fino de mia tempo. Kaj ni mi petas vin ĉiun, ke ni devas diskuti kiu estos la proksima legaĵo, kiu estos la proksima teksto. Estas kelkaj proponoj. Aldino Hashi proponis tekston de Tolstoj, trovebla en la retejo de Sezonoj. Ru. Interesa teksto, tamen ĝi estas iom religia teksto, kaj mi ne scias, ĉu tio ĝenas la homojn aŭ ne. Mi havas alian proponon, ke en la retejo Olle de Sten Johansson troviĝas 10 rakontoj senpage alireblaj, kies aŭtoro estas precize Sten Johansson, unu el la plej gravaj nuntempaj verkistoj en Esperanto. Do ni havas liston da rakontoj de li. Mia propono estas, ke ni povus legi la 5 unuajn. Se ni ŝatos, ni daŭrigos ĝis la 10 kvina. Se ni ne ŝatos, ni povos ŝanĝi al alia aŭtoro. Bonega propono. Do mi Bonega volas demandi propono. de Anna, ĉu vi havas proponon, Anna? Yes, mi proponis tiun que vin racontoi de Dostoevsky. Yes. Yes, nur la lasta estas la plej granda, sed ni povas elpensi iun, eble. Au legi nur la kvar unui, kiuj estas vere etaj. Au ja, legi la lastan, yes, kaj simple
oni klopodu legi en 2 semanoj, sed estas ja sufiĉe longa. Oh, Do vi estas nia ĉefo, Ana. Vi estas nia ĉefo. Vi devas ne devas helpi min decidi kion ni faros por la proksima. Se mi chatas tiu in propono, mi chatas tiu de Sten Johansson, char mi neniam legis lin, kai mi bone audis pri li de vi, fakte. Do, mi si volemas pri tiui. Premiita autoro, li gajnis multajn premiojn en la belartaj konkursoj, li lanĉis multajn romanojn. Estas konsiderata unu el la plej gravaj aŭtoroj nuntempe. Se vi neniam legis, estas ĝuste nun la momento. Yes, do, Mi havas sugeston por la propono de Ana. Ana, kiam ni adoptos vian proponon, mi havas propono ene de ĝi. Tiu longa teksto, kiun vi menciis, ni povas legi en iu monato, kiu enhavas 20 jaŭdoj. Kaj tiel ni havos unu semajno pli por legi la tekston. Yes, ao legi ĝin en 2 semajnoj, ĉar mi ne scias ĉu mi kuraĝos fari tiu semajno. Ekzemple, junio estas monato kiu enhavas 20 jaŭdoj. Kaj se ni legos, ekzemple, la tria testo, la kvara, kiu estas la plej longa, la kvina? La quina. La La kvina, quina. sed Ni fakte mi ne legos, scias ekzemple. kiom da ĉapitroj ĝi havas, fakte. Lasu min vidi. Paolo, vi jam antaŭ 2 semajnoj alŝutis la rakonton aŭ mallongan novelon de Cave, ĉu ne? Yes, mi ricevis de ca. Yes. Yes, do. Do, Yes. unuan fojon solvis jam, do, ia kaze, do, mi sekvos vin, kaj aliajn proponojn mi sekvos. Do, Bone. tamen, tiu ĉi alŝutita rakonto estas tre bona por mi. Do, tiamaniere mi sekvos vin. Bene. Do, mi Ŝajnas ke vidas tie ĉi. Pardonu, mi vidas tie ĉi, estas 4 ĉapitretoj, kaj ĉiu ĉapitreto havas eble 4 paĝoj, ĉirkaŭ 4-5 paĝoj. do eble pli ol 20 paĝojn, ĉu ne? Jes, estas pro tio mi diris, ke ĝi estas la sonĝo de ridinda homo. Yes. Ne estas tro longa, estas. Oni povas legi, ĉu ne? Oni povas legi, mi pensas ke oni povas legi en 2 semajnoj kaj diskuti ĝin. Ne estas tiom malfacile legi, nur mi fakte ne faris tion ankoraŭ, sed Doana, eble ni mi devas povas fari. voĉdoni. Eble ni devas voĉdoni. Ni povas fari unu post la alia, do nun povas fari tiun de Sten poste, tiu de Dostojevski, se ne aperas alian pli bonan lecon tiel. Bona Mi idea, consentas. Interessa fero. Oni povas alternigi Yes. Povas esti Estas tre ankaŭ grave. alternigi, povas ŝanĝi por ne esti nur Sten kaj nur Dostojevski, povas Yes. unu semajno Sten post, sed estas En la unua ĵaŭdo Dostojevski, en la tria ĵaŭdo Sten Johansson. Yes, sed estas 4 rakontoj, ĉu ne? Do, almeno la unuaj 5 da Steno ni povas fari tion. Yes, bone. Francesco, kion vi diris? Mi ne bone komprenis. Yes, che estas bone ŝanĝi la aŭtoron. Estas Nel bona ideo. ripeti la saman aŭtoron sinsekve, ĉu ne? Yes. Bone. Da mi estas pli bone. Bone. Do en la proksima estos la unua rakonto de Dostojevski, ĉu ne, Ana? Por mi povas esti iu ajn, sed se estas de Dostojevski, oni faru tion en la tria, oni faru de Sten.
Bone. Laumia sugestas plibone che la unua estu Dostoevsky. Bone, bone, bone. Da ciu vi havas la titolo, Nana? Do, la titolo estas la honesta ŝtelisto. Honesta ŝtelisto. La honesta ŝtelisto estos nia proxima legajo. Bonvolu noti kaj ĝi estas trovebla en la retejo Sezonoj. Ĉu ne, Nana? Yes, mi ne scias, sed mi povas sendi al la grupo ankaŭ, mi havas ĝin tie ĉi, ĉe mi. Bonvolu sendi al nia grupo la ligilon, ĉar tio faciligas. Bonege. Mi sendos la tekston rekte. Jes, la La teksto, jes. libro, la tuta libro, jes. Kaj la proksima kunsido okazos je la 19 de majo, ĉu ne? Jes. La tria ĵaŭdo estos la 19 de majo. Jes, estas tio. Bone. Do precize je la oka horo kaj 15 minutoj ni sukcesis solvi la problemon, danke al la saĝeco de Ana. Vabbè, che troigo. Mia catino, ma volas leghi anche, mia catino, io santo la camera, oh, Dio santo. Bene, care, essa si chiama la nau a oro, compatinda vera, volas labori, canine permessas che ci laboro, essa si chiama la tago in Coreuio, Yes, Alexandro uno volas. è, yes, uno è plenigi mia stomaco, Ah, yes. caraca. Alexandro ia trinkis trilie, cae volas dormi, cae Francesco trinkas vinon, italan vinon, tre bon gusto. Yeah. Do videmo, por Estes da duas Alexandre com barba, não, bonegue. Ana, posto la filo de la convenio, tu vi povas resti omete? Povas, mi povas? Um minuto, duro. Tô, Não, diz te devido. Diz, parto bom. Diz, diz. Diz, parto bom.